Ahora, espera que te... ¡Hola! ¿Te habla? ¿Cómo está, gente? Tú estás aquí con un nuevo video, chicos. Hoy les voy a presentar a mi mejor amiga, bueno, la que está ahí, la que recién dijo hola, pero bueno, chavales, como sea, hoy voy a hacer un video con ella y espero que les guste, muchas vistas, muchos suscriptores, suscríbanse a mi canal y ponenme en los comentarios. ¡Hola! Estamos aquí en la casa de Octavio y nada, yo estoy haciendo nada más, pero nos parecemos un poquito iguales. Dale, decía algo en internet donde vivís. Bueno, yo tengo 6 años, me llamo Ernestina y nada, estoy acá. Mira, gente, bueno, si le gustan pelos, Sí, está cool. Hola. ya dijiste hola, es otra cosa, mira la cara que tenés. No, gente, mi amiga dice que quiere salir en YouTube, pero está muy nerviosa. Nada, chicos, bueno, en un ratito tengo que hacer 6 videos ya, 6 videos. ¿No? Pues nada, chicos, y nada, y tengo que hacerlo porque mi deber y porque estoy en YouTube. Y nada, y mi amiga quiere decir algo. Me quedo sin palabras. Dale, decí, pensá en qué decir. Dale, que me va a arruinar YouTube. Hola. Bueno, y nada, me despido con un fuerte beso. Bye bye. Sácame. Sácame la cámara. Dale, decía algo más. Bueno, Dale, voy a dejar la cámara acá. espero que les guste el vídeo y espero que lo hayan disfrutado conmigo. Después yo voy a empezar un nuevo canal que es, Yo y ella vamos a hacer también 2 videos, capaz, ahora. bueno, yo también voy a crear un nuevo vídeo y espero que pasen por ahí a ver si les gusta. Y bueno, me despido con un fuerte beso. Chao, chao. ¡Ay! Y nada, gente, como sea, ya saben, era para decirles eso nada más, que voy a grabar un video con mi amiga, bla, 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 y muchas pelotudes, así que bueno, nada, chavales. ¡Nos vemos! Sí.